Учме вєдно руски язик. Читай ми! Преприповедана приповедка братох Ґрим. Шнїгочка и седем патульки. Раз давно, давно, за седем горами и седем морями, було єдно красне кральовство у котрим шицки жили щешлїво, бо ту пановали добри краль и кралїца. Єдней жими, кед вонка нє преставал падац шнїг, вони достали прекрасне дзивчатко. Їх щесцу нє було конца. Дзивчатку дали мено Шнїгочка. Медзитим, кралїца нєодлуго умарла, а краль, зламани од болю, нє могол ше сам старац о малючкей Шнїгочки, та ше ознова оженєл и приведол до палати прекрасну жену, же би Шнїгочки була нова мац. Алє нїхто, та анї сам краль, нє знал же тота красна жена по правдзе босорка. Вона о себе думала же є найкрасша жена на цалим швеце. Мала и чаривне жвератко, котре єй вше гуторело правду. Жвератко, жвераточко мойо, поведз ми, хто найкрасша жена на швеце? Питала ше му гордо. А жвератко єй роками вше одвитовало: Ви, кралїцо, найкрасша жена на цалим швеце. Нїхто ше з вашу красоту нє може мерац. Кралїца знала же жвератко гутори правду и роками була задовольна. Алє Шнїгочка росла и з рока на рок була вше красша, док нє виросла до прекрасней дзивки. Яка лєм була красна Шнїгочка! Якей фарби Шнїгочково власи, дзеци? Чарни. А якей фарби треба же би була Шнїгочкова сукня? Жовта. А Шнїгочково ґамби, з яку фарбу их треба офарбиц? З червену. Браво, дзеци! Дзекуєме вам на помоци. А тераз ше врациме на приповедку. Кралїца нє дбала за Шнїгочку, нє обрацала на ню повагу, док єй єдного дня чаривне жвератко нє гварело цошка, цо нїґда нє могла анї задумац. Ви, кралїцо, красни, алє найкрасша од шицких женох на швеце Шнїгочка. Кед тото чула кралїца, так ше розбешнєла же ю почали обнїмац зависц и нєнависц, а по розуме ше єй такой почал круциц опасни и страшни план. Розказала кральовскому ловарови най одведзе Шнїгочку до лєса и най ю там забиє, а же би ю прешвечел же тото зробел, мушел єй принєсц Шнїгочково шерцо. Ловар послухал кралїцу, одведол Шнїгочку до лєса, алє ю нє могол забиц, та єй гварел: Сцекай, Шнїгочко, цо далєй можеш, скрий ше и нїґда ше вецей нє врацай до палати кед сцеш жиц, бо це зла кралїца сиґурно забиє. Шнїгочка сцекла до лєса, а ловар, врацаюци ше до палати, влапел дзиву швиню, заштрелял ю и винял єй шерцо, та го однєсол кралїци. Зла кралїца розказала най єй тото шерцо уваря и поєдла го. Знова була щешлїва и мирна же є найкрасша жена на швеце. А Шнїгочка, престрашена и виплакана, бежала и бежала вше глїбше до лєса и глєдала место дзе будзе цо далєй од злей кралїци. Кед уж барз вистала, збачела на концу лєса шветло. Приближела ше ґу ньому и видзела же то хижочка, а понеже ше уж змеркло, вошла нука. Шицко у тей хижочки було мале. Вона подумала же ту жию даяки дзеци, а понеже була гладна и вистата, наєдла ше и лєгла спац. Уж була барз позна годзина кед ше до хижи врацели єй жителє. Були то патульки. Дзеци, почитайме кельо патульки жили у тей хижи. Єден, два, три, штири, пейц, шейсц, седем. Браво! Праве так, жили там седем патульки. Кед седем патульки пренашли Шнїгочку як шпи, нє могли ше начудовац єй краси. Од їх шушотаня Шнїгочка ше зобудзела и злєкла ше од нїх. Алє найстарши медзи нїма ю змирел и гварел єй: Нє бой ше од нас, нє будземе ци нїч. Алє поведз нам хто ши и цо робиш у нашей хижи? Шнїгочка здихла и през слизи им виприповедала же єй мачоха, зла кралїца, розказала ловарови най ю забиє, алє же ю вон посановал, та вона сцекаюци сцигла по їх хижу. Патульки ю вислухали и гварели єй же може остац з нїма кед им будзе вариц, пораїц обисце, райбац и платац шмати, бо вони рударе и по цали дзень робя. Шнїгочка такой прилапела тото, бо гоч була принцеза и жила у палати, вше була вредна и нє бала ше од роботи. Патульки Шнїгочку з часом барз полюбели и кед одходзели на роботу, вше єй надпоминали же би барз мерковала и же би нїкого нє пущала до обисца кед вони нє ту, бо зла кралїца кеди-теди похопи же ю ловар спреведнул. Днї преходзели, а зла кралїца жила у мире, прешвечена же Шнїгочка мертва и же вона найкрасша жена на швеце. Алє єдного дня пожадала тото ознова чуц од свойого чаривного жвератка. Жвератко, жвераточко мойо, поведз ми, хтора жена на цалим швеце найкрасша? Можеце лєм задумац як ю розєдли слова котри виходзели зо жвератка. Ви, кралїцо, красни, алє найкрасша од шицких женох на швеце и далєй Шнїгочка. Цо? Як то може буц? Ша поєдла сом єй шерцо. Значи, ловар ме спревед. Яй, збере вон свойо. Жвератко, жвераточко мойо, поведз ми и укаж дзе найдзем Шнїгочку. Кричала зла кралїца так розєдзено же аж ше и фиронґи тресли. Жвератко єй указало хижу седем патулькох глїбоко у лєше и розшпивану и щешлїву Шнїгочку, цо ище баржей розєдло злу кралїцу. Теди вона вихасновала свойо чаривни моци и направела отровни напиток до котрого замачала червене яблуко. Преблєкла ше до старенькей, згорбеней жени, а ґу яблуком до кошарки положела и тото отровне яблуко и рушела до лєса ґу хижи дзе бивали патульки пренайсц Шнїгочку. Кед там сцигла и кед ше прешвечела же патульки нє дома, задуркала Шнїгочки на облак и понукла єй най купи од нєй яблука. Гоч єй Шнїгочка гварела же нє сце, кралїца була упарта, та же би ю нагварела, дала єй яблуко най перше покоштує яке є барз смачне. Шнїгочка посановала стареньку, та вжала яблуко и закушела до нього. Алє було то праве тото отровне яблуко, та Шнїгочка спадла на жем як мертва. Зла кралїца була щешлїва же конєчно ришела шицки свойо бриґи и врацела ше до палати. Кед ше седем патульки врацели з роботи, нашли Шнїгочку на жеми и тако ю пробовали ожиц, алє гоч як ше трудзели, нїч нє помогло. Мушели ше помириц же умарла. Медзитим, Шнїгочка и далєй була така красна же випатрало як кед би лєм заспала. Та патульки надумали направиц скленяну труну до котрей ю положели, же би ше ище дакус могли на ню припатрац. Виложели ю на брещок, дзе ю вше єден з нїх чувал, а кажди дзень єй приношели вельо квеца. Раз през лєс преходзел млади принц. И кед видзел прекрасну дзивку котра лєжала у скленяней труни, такой ше залюбел до нєй. Патульки му виприповедали хто вона и цо ше єй случело, а його так барз потрафела єй судьба же ше зогнул и побочкал ю. Шнїгочка у тей хвильки отворела очи, а фалаточок яблука котри єй остал лєм у гарлє випаднул єй зоз устох. Патульки од радосци же є жива почали танцовац и шпивац. Млади принц ше єй такой питал чи ше ода за нього и обецал єй же зроби шицко же би була щешлїва. Шнїгочка пристала, а млади принц ю положел на свойого билого коня и вєдно з патульками пошли до його палати. Ту направели вельку и розкошну свадзбу и длуго, длуго ше вешелєли. Кед тото чула зла кралїца, так ше розєдла же прасла од зависци и умарла. Принц и Шнїгочка ше барз любели до конца живота и остали запаметани як найлєпши владаре у їх жеми. Учме вєдно руски язик. Читай ми. Браца Ґрим, Шнїгочка и седем патульки. Преприповедала Саня Дивлякович. Авторки проєкту Саня Дивлякович и Александра Бучко. Потримал Завод за културу войводянских Руснацох. Реализатор проєкту Новинарска асоцияция Руснацох.